بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца Суратул Ӏаср бохуш долу сурат доьшур ду. Хьалха ас хьалхара доьшу, аш тӀаьхьара доьшу, цул тӀаьхьа тажвид бакъонаш хьаеш доьшур ду, иншааллахӀ. Кхузигахьа Суратул Ӏасри яздина ду. Суратул Ӏаср олучу сацчунца. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ХӀинца миллаш доьшу, бакъонаш хьаеш доьшур ду вай, иншааллахӀ. Меттигахьа вав, алиф, лам, Ӏайн, сод, ро ду. Хьалхара аят. Вал олий, вай ма хаъара, ало сукун дина лам тӀе соцу вай. Вал, Ӏас, сод дуй, Ӏас, сод а хьарфул истиӀла ду, шакара элп ду иза, хьарфул сафир, тӀаккха хьарфул итбакъ, цундела сукун дина ду, хӀара тӀехь хьалха фатхьа ду, хӀара а фатхьа ца хилча а, сод тӀехь сукун хилча вай а, я фатхьа хилча, домма хилча там деш ду вай. Вал Ӏаср, вал Ӏаср, ро там до вай тӀехь. Вал Ӏаср. Ро там, вал Ӏасри ду, и дӀавоьдуш хилча, дут доьшу хьайн касра дина хилча. Вал Ӏасри, инна олу дӀавоьду, вал Ӏасри, иннал инсана дӀавоьду хьо. Амма соцуш хилча, оцунах сукун дан деза ро тӀехь. ТӀаккха ро тӀехь сукун ду, шен хьалхарчун тӀехь сукун ду, цул хьалхарчун тӀехь фатхьа ду, тӀаккха ро там деш ду. Вал Ӏаср олу ро там до вай. Инна бохуш ташдид дина, нун тӀехь ташдид ду, цу тӀехь гӀунна яло еза ши хьарк берма. Иннал инсана, инсана бохуш сукун дац нун тӀехь. Син деана тӀехь, цундела вай цигахь гӀунна яло, цигахь ихфа ду. Иннал инсана бохуш, сана бохучуьнгахь мад тӀабиӀи ю, гуттар а лелаш йолу мад ю. ХӀунда аьлча тӀехь хӀамзи сукун ца деана, ташдид ца деана. Ши хьарк бермехь. Мад тӀабиӀи. Ла фи бохуча фи, хӀара мад тӀабиӀи ю, фи, хӀара я ду, ла фи, хӀара фа ду, фи аьлла ши хьарк бермехь. Хусрин, ху, ха дуй, иза жима там до вай, ху, ха, ху бохуш дара-кх вай. Ха, ху, ха там деш ду, хьарф истиӀла ду иза, цундела там деш долу элпашах ду иза. Ху, хус аьлла, син тӀехь шакара элп ду хӀара син. Аьлла, цхьа шабар-шабар деш долу элпах ду хӀара тӀехь. Хус, аьлла, шеш кхо цу тӀехь. Хус, хус, рин ду и, рин. Хьажа танвин ду. Хьо дӀавоьдуш хилча, лафи хусрин иллаллазина аьлла дӀагӀур вара хьо. ХӀунда аьлча тӀаккха а изхӀар хуьлура. Танвин тӀехь хӀамза деана, тӀаккха изхӀар ду, ша гучудоккхуш, ша ма-дарра доьшуш дӀавоьду хьо. Амма бакъду соцуш хилча кхузигахьа, кхузахь санна там дан деза, хӀунда аьлча ро тӀехь сукун хилча, хьалхарчун тӀехь сукун ду, цул хьалхарчун тӀехь домма ду. Домма хилчий, фатхьа хилчий, вай а и ро там до, шена тӀехь хуьлу иза, шен хьалхарчун тӀехь хуьлу, шена тӀехь сукун долуш, я шен хьалхарчул хьалхарчун тӀехь хуьлу иза домма. ТӀаккха вай и ро там деш ду. ТӀаккха соцуш хилча муха эр ду вай? Лафи хуср. Хуср аьлла ро там дийр ду вай. Иштта ду. Иллаллазина. Иллаллазина. Кхузахь илла ду, мад тӀабиӀи ю, алиф, мад тӀабиӀи хуьлу илла аьлла. Делахь аллазина бохучохь кхузахь лам ташдид ду, цу тӀехь сукун ду чохь. ТӀаккха ла аьлла ца, иллаллазина аьлла, нийса ца хуьлу иза, дика ца хуьлу иза, хала хуьлу иза. Цундела цигахь хӀун дина? И алиф доцуш санна а, сиха оцу вукху лам тӀе дехьадевлла. И алиф доцуш санна деша ца доьшу, илла ца олуш, иллал аьлла ши сукун вовшахкхетта дела, цхьаъ дӀа а даьккхина, иллал аьлла тӀе дехьа довла. Иллал. ТӀаккха ла тӀехь фатхьа ду, ла, зина, зал ду, хьалхарчу цергаш чохь, лакхарчу цергаш чохь мотт волуш, зал. Зина. Я ду эццахь зина бохуш, я ду, цундела мад тӀабиӀи ши хьаьрк барамехь озадо вай иза. ТӀехь сукун дац, я домма, я хӀамза дац, я ташдид дац. Иллаллазина аману бохучохь. ХӀара хӀамза ду, цу тӀехь алиф хьарфул мад ду, цундела ши хьаьрк барамехь озадо вай. Ма, ну бохучохь вав ду, я уллер хӀамза ца доьшу вай, и долу хӀамза ца доьшу, цу тӀехь цхьа горге хӀума цу тӀехь ца доьшу долу хӀамза ду иза. Вав ду, вав долу дела, мад тӀабиӀи хуьлу. Аману, аману бохучохь, ама бохучохь, а аьлла оза кхузахь шен, хьалха шен букъа тӀехь аману хилла ду иза, ши хӀамза, маддул бадал олу цунах, хаа, хийцина мад ю хӀара. Хийца а хецна аз озош. ХӀара тӀехь долу хьарфул мад, хӀара хӀамза хилла, и ала хала долу дела, аману баха хала долу дела, аману аьлла ши хьаьрк барамехь озадеш ду хӀара, тӀаккха хӀун хуьлу иза? Маддул бадал хуьлура. Мад тӀабиӀи ца хуьлу иза, маддул бадал, хийца а хецна аз озош дешар ду хӀара. Аману, хӀара мад тӀабиӀи ю. Кхузахь тӀаккха ва Ӏамилусса, ва Ӏамилу ду кхузигахь, вав ма ду кхузахь, ва Ӏамилу. Лахьа сод тӀехь хӀара а маьлха элпашах ду, цундела сод тӀехь ташдид ду, цундела ши сукун ду. Ва Ӏамилу бохучу вав тӀехь сукун ду, сод тӀехь сукун ду, цундела хӀара Ӏамилу ца олу вай, и вав доцуш санна, ва Ӏамилус олу, сод тӀе дехьа довлу вай. Ва Ӏамилус. Сод там до вай, со там до вай хӀара, хӀунда аьлча истиӀла долу дела. Хьарф итбакъ ду хӀара. ТӀаккха хьарфу сафир хуьлура, шакара элп. Кхин а цул тӀаьхьа шабар-шибар деш элп а ду хӀара. Ва Ӏамилус со, со бохучохь эццахь и долуш йолу жима хьарф мад ду, цундела вай озадо со, о. Ӏамилус, ва Ӏамилус соли. Хьати, хьа бохучохь эццахь хьарф мад ду, цундела ши хьаьрк барамехь. Ва Ӏамилус соли хьати. Ва та ва бохучохь, ва бохучохь эццигахь хьарф мад ду, алиф, тӀаккха хьарф мад тӀабиӀи ю иза. Сов, сов, кхузахь сод о доьшу, хӀунда аьлча о фатхьа долу дела, хьарф истиӀла там до вай. Ва тавасав, хӀара долу алиф хӀара доьшуш дац, яа йо ца горге хӀуманца тӀехь йолуш. Доцуш санна ду иза. Ва тавасав бил хьакъкъи. Хьакъкъи, къи кхузахь, къи касра долчу хенахь дутӀ доьшу вай. Фатхьа домма дала там дийр дара вай, касра долуш дутӀ доьшу. Бил хьакъкъи. Ва тавасав, кхузахь санна ду иза, ва тавасав, сод истиӀла ду. Ва тавасав, хӀара мад тӀабиӀи ю. Бис сабри, ду гуш, бис сабр. Кхузигахь там до вай, хьажал. Бис со, там до вай кхузахь, сод истиӀла долу дела. Соб, соб аьлла, тоха долуьйту кхузахь, хьа къалкъала ду, къалкъалату сугӀра юкъахь деана дела. Р, бис собри, касра ду а дутӀ деш, дӀавоьдуш, бис собри, бисмиллахир-рахманир-рахим, дӀавоьдуш хуьлура хьо. Бис собри, аьлла дӀавоьдура хьо. Соцуш хилча, бис собр, ро там до, хӀунда аьлча ро тӀехь сукун хилча, хьалхарчун тӀехь сукун ду, цунна хьалхарчун тӀехь фатхьа ду, цундела ро там до вай. Бис собр, олий, там до вай, иштта доьшу вай иза. ХӀинца дерг дӀадоьшуш хилча. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Иштта сиха доьшуш, дӀадоьшур ду. ТӀаккха хьо хьаьркаш долуш там ца деш, хьо саца соцуш дӀавоьдуш хилча муха хир ду? والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Аьлла, иштта доьшур ду. АллахӀ Дала тавфикъ лойла. والحمد لله رب العالمين.